Ia ni bula vinaka tale na turaga na marama, na noda porokaramu tale, karua na noda porokaramu ena bogi edaidai. Oya na porokaramu ni noda vakarorogo sere vou. Ena bogi nikua na veitokoni vinaka ni Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can, ena bogi edaidai, e. Vakabula tiko yani vei kemuni kece ni sa sema toka mai qori, namaka toka mai na noda sere vou ena bogi edaidai, e. E, malo bula, malo bula, Enele, Temo Maafu. Vakanuinui vinaka tale yani vei koya ena bogi nikua. Vakakina vei Faka Molemole. Bula vinaka mai Siberia Branch mai Labasa. Pi! Niko Vonakula, bula vinaka tau. Siga ni veiqaravi, cava toka kina na noda veiqaravi ena siga nikua Moniti. Vakanamata tu ena loma tale ni vica tale na siga sa tu e matada, e. Noqu lewa au na dei. Bula vinaka Mone Qeleca, cola vina. Qo tale na bure tovata e MLTC Davuilevu. Vakanuinui vinaka tale yani. Vakanuinui vinaka tale yani qase. Ke mate me na qai kauci vavani vei au. Ei, Nani Valewale, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, me qai sema sara tiko yani na Sivikoso school compound. Qai nanumi yani kina vei mataqali o Koro Waiwai, nodratou sasamaki koronivuli nikua. Alimita Ma, bula vinaka mai Serene. Diseru Odro Ariata. Na sere qori me qai nanumi yani kina ratou mai Nabualau, Dawasamu, Tailevu, vakabibi ga vei ratou mai yanuyanu i Qoma, e. Apolonia Mere, bula vinaka. Me qai nanumi yani kina vei kemudou na veitamani vakarorogo tiko yani qori ena koro o Drauivi, Rakiraki mai Ra. E kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia, na qori Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci sivi tale tu ga vei keda na 8 ena 28 na miniti, donumaki tale tu ga na noda yaua ni kena dau rogoci kina, voqa voutaki kina, vasikataki se tavoci na veisere vovou ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai dau kaci, e. Au vakabula tiko yani vei ira na itokani tale ga era sa sema tale toka mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni noda program qo. Vakabula tiko yani vei Epeli Tawake, me qai nanumi ga yani kina, vakabula tiko yani Yadua Koro mai Nadroga, vakakina vei Bill Serau, dou bula vinaka mai Nukulau mai Ra, ena bogi edaidai. Naibuka Tukuwasa, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina na yavusa na Koivuda, vakabibi ga vei Karo, o Simeli kei Teri, ena bogi edaidai. Bula vinaka tale ga vei Tulele Tusateki, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na vasaqa vakayakavi tiko ga qori mai Qeledamu mai Labasa. Vei Sala, vakakina vei Mereoni, o Ana, o Lusiana, vakabibi vei Junior Bese, e tiko ga ni nona kana kaveti, e. Bese tiko na kana kaveti o Lusiana, vakakina vei Junior, e. O Niko Vonakula, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Ju kei Grace mai Christchurch mai Niusiladi. Vale Waqa, dou bula vinaka mai Nasaukoro ena bogi edaidai. Isa. Vakakina vei Naitala Manoa, dou bula vinaka, bula vinaka se. Vakakina vei Amini Vakalala, bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei Rusiate, o Rusi, o Qiri Vabea, ena vei ira na noda dau lagasere. Era sa sega tu ni cakacaka. E vuqa vei ira e qo sara ga na sala era rawa ilavo kina me ra vakania kina na nodra vuvale. Da raici ira na dau ni lagasere, ira na dau ni vucu mai vanua tani, era milionea ena vuku ga ni nodra lagasere. Ia, ena noda vanua kei na veimatanitu tale e vica era toka ena noda Pasifika, ra se bera sara ni yacovi yani na ivakatagedegede oya me baleta tiko na vuku ni sere me taqa toka i cake vaya na kedra isau. Eda raici ira na noda, ira na luveda, lewe ni matasere tu ena veimatasere lelevu ena noda Viti, ena nodra vaqara tu, vasaqara tu eso na ka me ra rawa ni lai vakarautaki kina vakavinaka na kakana mai vale. Qo e dua na kena sala ena vuku ni kena dau mai biu tavoci e dua na nodra sere vou ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, me rawa me ra nanumi tiko ga kina na lewe ni vuvale. Vakavinakataki tale tiko ga kina na vuku ni nodra yalovinaka, rawa ni buli vinaka tu ga kina veisere. Da raica ni vuqa sara vei keda na lewe ni vanua eda vakaveiwekanitaki keda ki na veisere era dau buli mai, ka dau mai vakatagitaki, vakacegu tu kina eso, vakabibi vei ira tale ga na tu mai vanua tani ena nodra dau vakanananu lesu mai ki na noda vanua. Vakabula tale yani qori vei Apolonio, Mere, dou bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei iratou na luvemuni o Lucy, o Pat kei Lani, vakakina vei Leon Sexton, bula vinaka mai Ba, me qai nanumi yani kina sere qori o Luisa, o Dauti Tavewa mai Yasawa. Jope Tasere, bula vinaka, bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei rau na veitamani, o Tako, o Pisco, kei Bill Lakia, sega ni guilecavi kina vua na marama na watimuni, Matilita Vitautoga Tasere, e veinanumi tiko ga ni Jope Tasere ena Mara House, ena Bautini mai Burenitu, ena bogi vinaka nikua. Qo na nodratou sere vou na matasere qo na Paradise Roots, ena sere qo na Lokumi ni Yalo. Ena me noda vata tiko ena yakavi vinaka nikua, vakakina vei Bill Serau kei ratou na dui lalawa, me qai nanumi tale tiko kina vei Sakiusa Buli Suva, o vakayakavi tiko ga qori mai Naiqia, Nukulau, mai Bua, mai Ra, ena bogi vinaka nikua. Da rogoca mada na nodratou sere, na matasere qo na Paradise Roots, ena bogi nikua. Ia, vakabula tiko yani qori vei Sakiusa Bulisuva, Bill Serau, kei ratou na dui lalawa, Sakiusa Bulisuva. Vakayakavi tiko ga qori mai Naiqia, mai Nukulau, mai Ra. Laisiana tiko i Suva, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Marica Rosau Cokocoko. Dou bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei Adi Lebaivalu. Vakabibi ga vei kemudou na vakarorogo tiko ga mai qori mai Cakobau Road, mai Nausori. ena bogi edaidai. Laisiana tiko i Suva, bula vinaka tau. Sailasa Lageti, bula vinaka, bula vinaka. Raba, se Ruba Bulivou, bula vinaka, me qai nanumi yani kina na soso yaqona tiko yani qori Wailolo, Nadi, vei Litea, Oma, mo Rova kei Sala, ena bogi edaidai. Sema Loga, dou bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei ira kece na lewe ni koro ena Wailevu mai Bua, vakabibi ga vei kemuni Loga, Ema Sema Loga, ena bogi edaidai, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo. Vakavinavinaka tale tu yani ena vuku ni itavi eda qarava. Vakakina vei Mere Domedome, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina i Sandro Deuba, ena Taiwan House, vakabalea na itaukei ni dalo levu o Taitai Maki, mai na Yatu Kuka, Mere, ga qo e Biosevu, e veinanumi tiko yani ena bogi nikua. Peta Maliefo, bula vinaka, bula vinaka Rosi. Isa, dua tale tu qo, raica qo, Peta Maliefo. Vakabula tale tu vei Temo Sokobalavu Junior, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina na Kos toka qori ena Boro, Raua Tino, o Cox Solaki Sokobalavu, o Mafi Torca, Taoka, John Dra, Knox, Pate Tagi Vetaua, Sere Wainitiki kei Elia, e? Number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci, e oti ni noda sere vou ya, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni ena bogi vinaka nikua. Rawa ni bau mai vakatagitaki kina, tavoci, mai vakasikataki, voqavoutaki kina e dua na noda sere vou mai vei iratou na matasere na Paradise Roots, Lokumi ni Yalo, ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni tale ga na turaga na marama, nanuma tiko Vakaraubuka, siga lotu levu qo. E sa na tarai tale tiko kina na icocovi vei koya ena rawa ni winitaka tiko e ono na mena kena tribe ena yakavi ni mena sava sara ga ena siga lotu levu sara ga qo. Kevaka ga o sauma donu mai na isau ni taro, e sa biuta toka qori ena neitou vatavata ni Facebook page ni Viti FM. Mo sauma donu ga mai se ratou cavutu mai vei na matasere qo na Paradise Roots ena bogi vinaka nikua. Levu ga ni nomu sau ni taro vata kei na nomuni naba, a rawa sara ga ni o na biu toka yani, sa na laurai toka na yacamuni me yacova sara yani na siga lotu levu me na tarai kina na icocovi oqori, e. Ia, se matua na noda vakabula vei Pena Cokomata, dou bula vinaka, me qai nanumi na soso yaqona caka tiko qori mai na Laba Heights mai Ba, Mister Jason kei ratou na bulu mawe tiko qori e Ba. Sefolina Buli, dou bula vinaka, me qai nanumi kina Buli Pai tiko qori e Nukuloa mai Ba, tinai Joeli, Sereana Joeli kei Angela Lailai, e. Alumeci Buca, dou bula vinaka, Alumeci Buca, tinai Save mai Nanoko, Navatusila, kei ratou na soso yaqona tiko qori ena valenisoqo qo e Tokoni, Navatusila, e. Tulia Bulitauro, bula vinaka, me nanumi ga yani kina marama naita Lewa Galu, marama mataqali Naomi kei Tulia, qo ga mai Apia mai Samoa. A yawa. Vakabula tale tu ga yani qori vei Viliame Vutoro, Kuruibau, Kuruibua. Dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina sara tarava qori vei ira na nomu lewe ni vuvale, Waiyavi, Sovusovu, Bukuya, Ba. Ratou mai sasa kina nomuni koro e Tabalei, Magodro mai Ba. Nanumi tale kina vei kemudou na vuvale vaqasenivuli e Komo, ena Komo. Ena yatu Lau ena vuku ni koronivuli qori, malo sara vakalevu. Bill Serau, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Meli Nagusuca kei Taniela Rokolele, rau dadabe toka ga qori i matanivale i Mataidamu. Adi Bogitini, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina ena matasiga naba 3 e na koro i Vaubau, Sereima, o Ratu Saula, Maciu, Tiko, Bakewa, Seva kei Kitione, kei iratou na kena yalewa. Morina Zinc Wainibu, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vuvale na Wainibu, Ravula, Buadromo i Valelevu kei na Zinc family, vakabibi ga qo Amena Junior kei Amena e Hamilton mai Niusiladi. Peta Maliefo, se vo na duri cina. Kila o iko, e? Ei, tinai Ivan, bula vinaka, bula vinaka, ei, Buna Kalo. Ti, bula vinaka, bula vinaka, a yawa. Totoka na matailele. Tuakasa Vosa Wale, dou bula vinaka tau. Qai raica nomudou messenger na noqu veinanumi na marama tinaqu nona siga sucu nikua. Kati. Donu, Tuakasa, vinaka vakalevu. Vakakina vei Laisiana, tiko i Suva, bula vinaka tau, sema tu ga mai Caubati ena bogi nidai. Ia, o marama tau qo na sema toka mai Caubati. Sa cava caka tu mai qori mai Caubati? Bau lose. Au bula tale tu ga yani qori vei Memsi Lutu, au bula vinaka tau, sema tiko yani Bay of Plenty mai Niusiladi, tau kerekere. Kua ni leqa Memsi, ka ga iko rawa ni cakava, a rawa ni vakotaka mai na Messenger ni Viti FM, lako na Viti FM Facebook page, message saka mai kea na nomu veinanumi. Dou rawa ni sema toka yani kina na bogi edaidai, e. Vakakina vei Ana Lawrence, dou bula vinaka. MC Lutua. Bula vinaka Ana Lawrence, vakakina, vakabula tale tu yani vei Meiva Qaranivalu, cola vinaka. Qo ga mai Chumakeli. Chumakeli, na sere tarava me qai nanumi ga yani kina vei Mero Alesi, o Toni, o Salvindra, Deo, vakabibi ga vei Tai, e. Tubu i Silina, Luse Vakoso, loloma ga yani mai Tavulomo mai Bua. Christian Elizabeth, vinaka vakalevu na, Christian, kakua ni o siosio. Ei, Buna Kalo. Ia, vakatoka mai na nomu veinanumi ena bogi nikua. Ia, sa na mai cava tale toka ga kina na noda wase ni gauna ni vakarorogo sere vou ena bogi edaidai, vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can. Ena vuku ni nona veitokoni vinaka ena bogi vinaka nikua, qai namaka tale tiko mai na noda program vata oqo ena siga Vukelulu kei na siga Vakaraubuka, e. Namaka tale tiko ga mai na noda iyau ni botiboti ena dua na gauna lekaleka mai.